pangani click subscribe button kuti nthawi zonse mzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri. Madzulo abwino kuchokera kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Ndine Brian Banda kapena kuti Njayiko kukulandirani kulikonse kumene mukutionera madzulo ano program inanso sabata ino ya The Hot Current. Iyi ndi program ya The Hot Current imene timakambirana nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno mwa moto. Ndi alandire andevu zamwayi kuchokera komwe kukaronga. Mukana kwani? Khala muteni mundirande. Moya? Najokera ndirandemu. Mukana kwanu? Ya, zobanda chidwa mfumo zimezo. Oti nene kuti kulandire mchokera mundirandemu. Ya, najokera ndirandemu. Kodi mutagwa vanhu tikayika kuti? Zimezo tisakambira. Iyayi. Tisakambira nthawi imene. Tisakambira kwanje ino mutapita. Ali kwaza mkuya. Eni mbumba kodi ibula ngati munthu ndilipo ndekha. Chief zimezo ina unlikely event kuliza chitika muzaona chief kutsaluka ali kwantu chief amasikumba mabwera pompano kufusa mafuso ena ndi awali pompano kodi kampani upanga bwaji amafuso bya kampani kwendisa bwaji kampani kwendisa bwino amabwera so ndikundirande ndachoka ndirande ino nditikamba zandirande zandirande chief kukanonga munapita kale koma nkumudzi kwathu komano suli ndachokera pamene koko muna mundirande ndachokera kalonga then kuti ya ndachokera ndirandemu omwe ndikandirande yeah ankwenda bibi kuchokera mndirande yes pano tinampana adampana chief tsono ndikuseka muona ngati silibwera kwanu by the way amwe ndachoka pana amwe phone na iwala Sunday then makafika mwe kuti anthu atatu mwezazi ngoni wawo amwe ndati shakna kamkwandi phone amwe ayi musatero ali mwe wala bwanyi ngoni wawo kodi kana ndi ngoni wawo password je ezone ngoni wawo ngoni wawo amwe ndati ni ngoni wawo msaiza iwaleso anthu amatumiza ma message pompa je pa Facebook ine ndinaona ndikufuna kuti musaone ndi ngoja njera nanga ife silimaona zina ndi ngoni wawo zina ni ngoni wawo tinali wala ndi ngoni wawo angoni wawo tikulambira ngoni wawo kumagoda ayi ndathokoza zikakuvutani za awayana chunga dzina lawo ngoni wawo lalembira athaba lalembira 2026 ngoni wawo 2026 ngoni wawo aya ine ndi Njayiko basi yatukupezerani atilipeza tikumana tija khonde tija khonde koma kundipezera lina ndi mkundira inu mukapeza nzanu matifusa zanzanu ine ndi Njayiko matifusa ine ndi Njayiko ndeli mine lero ndila kumudzi wanu la muhoti kali nditipeza mupeza tipeza mfumu tipeza tizibonyerana tizipasirana nkhani zathu za lero mzingati tiyambe ndinu andevu zamwayi mwamsanga timati ngati dziko tioneko ndithu za former first deputy speaker malemu Amandaliso Kazombo amene alowa m'manda lero pamufuna tione moyo wawo kuti so kodi mene amalikondera dziko linoli komanso zimene achita contribute kudziko kwawo kenaka timati tiyang'ane za Mpunga Waguru Mzimba South amenewa ndi olemekezeka Emmanuel Chambulanyina Jerry amene anabweresa CDF Constitutional Amendment Bill imene ikuoneka kuti president anati sindisayinira kaye imene ibwerere kaye ndezi kuoneka kuti onse akuoneka kuti kumene koko pali malingaliro kuti mina ikhozaso kupitaso then mati tione nkhani imene kuti kodi ikuyenda bwanji. Yachitatu pamene amalumbirisa nduna zatsopano nduna 4 zimene zajoina cabinet amutalikananira kuti sasekerera zakatangale ndeti mafuna tiunze uthenga umene uwalisa tuwalise mphini yobwiriza ndi imene imawala ndeti flat temeso umene anatema bwino anatema bwino okay ndeti flat temeso okay iwo anatema ndilezala ife titema ndi chikwanje okay kuti ziwale kwambiri kuti kumamva zakatangalizi ndeti flat kambe imeneyo pomalizira pamveka kuti Henry Mathanga
akubwereranso ku Reserve Bank of Malawi ngati wachiwiri kwa governor nde pana zuka zolankhula kuti malamulo akayendetsedwe ka banki imeneyi simalola kutenga munthu wakunja kukafika pa position ya deputy governor kodi amuthalika zinthu zimuziyendesa bwanji nde timafuna so tikambirani nkhani imene kuti nkhani imene ikuoneka bwanji kumveka bwanji nkhani zathu zimenezo nkhani zamphamvu yes nkhani zamphamvu tiyambe ndi inu kodi angoni wawo kapena ngoni wawo inu ngoni wawo dzina labwino kwambiri limene likutema libwino Lado sali kutemani. Jaiko tuba. Jaiko mungo olomutakwere tsalina. Anthu angonena kuti Jaiko. Iya musayankhulira Malawi. Amayankhula okha. Amayankhula Malawi. Azamene ankayankhula toto. Amalawi akoza kukumenya iyi abalala tiyonana. Ankayankhulira? Amalawi awo. Isanga ndi Joseph. Okay. Ndiye ino angoni wawo nduchwa bwino ana sizina zachilumbuka kodi ngoni wawo mwiyamba bwanji nkhani ya and I know kuti you had personal encounters ndi the late Kazombo adali munthu utani and what do you remember about the late former first deputy speaker? Chabwino poyamba mwina akungopereka a little bit of mbiri yawo kuti akazombo amadaliso Fred K. Kazombo anabadwa pa 31st May mchaka cha 1979 ndipo iwowa ndi munthu onena kuti amachokera ku banja la Kamuzu pa Chingerezi tamati grandchild kwa pachewa timangoti chizukulu ndithu ndipo kuma andi amata akakhala ukamacheza nawo are very upbeat about the story and legacy of Kamuzu. Amakonda ndithu kuchemerera and he was never short of words kuchemerera kumaka kwalisaso mphini history ya malemu amenewa akamuzu amene ali president woyamba wa dziko lino koma kwambiri iwowa tinene kuti ali munthu wasangala munthu wozowa kucheza munthu wosakhala ndi adani mchifukwa chake muona kuti ngakhale anyamata a DPP alemba ndithu ma social media pages kumuyamikira malemuyi kuti munthu osangana ni munthu wina mpaka analemba wa DPP kunena kuti amene amayambana ndi Kazombo maziwa kuti iyeyo ndamene ali ndi vuto. That is munthu wa DPP commenting about munthu wa MCP kuonesa kuti anali munthu wokonda kucheza munthu jovial and even chinyamata chake munthu ndithu wokonda ambuye. In fact for information mawu omaliza asanamwalire anayankhula kunena kuti ambuye mundikhululukire machimo anga onse. You know, those were his last words. Atapereka nambala ya akazi awo kwa anzawo amene anali nawo pomwepo. Munthu uyu ndi munthu onena kuti ndimakumbukira akumanena kuti akufuna asiye ntchito ku private sector afuna alowe ndale chamma 2012-2013 kumapita anazawina chisankho cha 2014 ndipo anayenda malume awo amene amathandizana nawo cha ku Sunnyside akumanena kuti ayi ineyotu ndifuna kuti ndisiye zimene ndiyambe kulowa ndale anthu nkumati iwe ukusiya ku press wachoka ku Deloitte kuchoka kusiya ku press are you sure because munthu uyu anaphunzira computer science wamaliza computer science ku Chancellor College munthu uyu anapangaso nkhani ya kayendesedwe ka chuma za accounting mpaka na kuchita chartered accountant kuchoka menepo mpaka so ndithu degree analiso master's degree anali nayonso anaphunzira nawo ndithu za MBS. So munthu oti anali ndithu oti school yake wapanga and cooperative wakira Deloitte wakira so ntchito ku private kuchano press corporations kenaka kulowa ndale under MCP ticket ndikuwina kukasungu kukhala MP ndipo atalowa parliament kucha it was not difficult for him kuwina ngati first deputy speaker chipandalo zinazo kumene kucha umafunika kuti uzikhala bipartisan munthu onena kuti auku athakuona ngati wawo auku sakuona ngati wawo. So in other words inandikuzani kuti Malawi has lost a young man who was very energetic. Inu ndine pamosi ndaankhwenda aviri tinapita limodzi ku convention MCP mukumbukira anali munthu amene anali kusogolo kucha in fact iye anangolowa ndekali ndi amayendesa zonse and amamenya malidwe kumene kucha kusekesa wina aliyense very lively person. I think that's why zimene ninganene ndikuti ndi zimenezo.
kungonjezera pa zimene akambapo. I think anthu akugawana ma video, imodzi mwa video imene akugawana ndi imeneyo pamene pakuimba nyimbo imodzi imene amakonda akamuzu. I think anali kumsonkhano ndi amanena kuti nyimbo ngati ya makonda zijamayimba azimayi kuti kumanda kumapanga imitate mama akukambapo apa za convention imene achitika that was in 2024 mene wanalowa opanda opikisana nawo kuti anali director of search afokote kuti anapanga ndankanena pa nthawi imeneyo kuti padakali panopa muneki timu anthu awiri tokha ine ndachakwera ndama amakhala MC kumene kuja kumaka afusa chakwera achiti kambirane kaineki kambirane tione kuti decision ikhala yotani kuti awa anyemula kuti asenza mphika asokola ndiwo anali a character of his own yes munthu woziwa kukhala ndi anthu and akuyankhula mu video inaje kuti munthu zikuyendera ngati MP umayina kuti uzikhala ndi anthu choncho uzikhala mbali imodzi ya anthu asamaone ngati kuti ukukhangelesa mfano chalichiwe I think unali wa chalichi mfano ali kumbwera ndi amene aseza safuria imene yoyo aseza safuria ikoneka kuti inali ya moto anali ni nkhata pa mutupo muona kuti anali ni nkhata pa mutupo so this is a type of a person kuti ali musuti koma he didn't care about the suit ena anu mukavala suti ndi kuti olokuti upezeni pokhala sikuvuta kwache yani muyimirira mpaka ndikapeze mpando but this is a guy ilipo video ina akukumba manda akunena kuti ayi neru ndi mzukulu you know chimene tikunenera ichi ndi chokuti munthu uzikhala bwino ndi anthu chifukwa chokuti mwaona awo alimenemo andimenemo akuti avula mala yawo akazombo and adagwada amene umaphusa azukulu ati maiziwa yokumba yogwada nde idavuta kuti atuke mene kuti atafika nokuti andituse dalese onapo tikutusani bati you know but you see kuvula malaya ngati choncho pamene potu ndi phungu wa nyumba ya malamulo pamene ndi first deputy speaker koma kufika amene momo kuwatumikira anthu kunena kuti sikuti ine pali chimene sindingapande you understand so anthu akamalira afumu amalira zinthu ngati munthu ngati wabwino ngati chonchi amapezeka so kuti pena pake chisomoso chamfikira nsanga amutengapo zimakhala bwanji ndi anthu amasweka mtima kumalankhula anthu phungu wabwino ngati ameneyi zinatheka bwanji kuluza masankho wayana pamenepo ndikuwuzani kuti famu kunena kuti ndi phungu wabwino kwambiri yes kwambiri ndi phungu wabwino okhala bwino ndi anthu amagawa zake onyamula safuria kudya nyama yake ndi anthu kupanga ujeni nkudabwa kuti kodi ma primaries adayenda bwanji ine kuyankha kwanga ndikuwuzani kuti taonani apa akucheza ndi aujeni akuauza zakuti anali ndi aujeni I think amfumu andanawa mfumu akunchewa jet umusimukhala ku parliament dada alandira I think amauza zamene adayambira ndani kuti I think anali amatanthauzira abusa akulalika ndi abusa nkanena anthu ena iwo kumatanthauzira sazalutenga ngwawo mama zazindikira kuti kodi abusa ati akulalikira zaidi pamene amafotokoza amene chiyambi chawo cha ndali mu video yes munafunsafunso kuti kodi MP okhala bwino ndi anthu ngati odziwika bwino anthu kumukonda zinatheka bwanji kuti asapambane masankho a 2025 pa 16 September panali anthu ambiri amene chisankho chija adafika ponena kuti povota tikuvotera chimanga chifukwa adakhumudwa kwambiri ndi njira imene anadusamo ndi chipani cha Malawi Congress zaka 5 zimene Malawi anadusamo andi mkwiyo wa Malawi unafika ponena kuti all we want is we want change and alipo ma MP ambiri ine ndachezapo ndi ma MP na DPP amene anandiuza kuti amwene ife tinapulumukira chimanga chifukwa anthu amangoti ife chimanga so even ma areas ngati awa muona kunena kuti effect ya anthu kunena kuti MCP sinatithandize chuma chavuta zinthu munatiyesevena either an independent or a TPP would rather go with that. So you find kunena kuti anthu ngati anali ma casualties because of that. Chifukwa boma tikakhala kuti siri kuyenda bwino akamakhala kuti akuchosa usogoleri mmakhalanso kuti ndi ma lieutenants ngakhale mbali sometimes mumakhala on the receiving end mumatha kugwa nawo. So ine ndikuwuzani kuti you're a victim of the politics that happened, the bad economy ndi mmene zina zimakhalira koma otherwise ngati munthu ayi ndithu anali munthu onena kuti ayayi kumeneko owinayo amachita kudziwa kuti komapa titengesana
by the way adachoka to adakayiminaso mbali ina chifukwa cha ndale za Japanese timakonda kunena pano sometimes over and above zimene ayankhula angoni wawozi pamakhala ndale zina Japanese zopwetekana anditinenepo kuti ineyo nakumana nawo last year yakumana nawo pa filling station ya Toto ijopita mat presidential way ijaili hapa hapa pa Capital Hotel then pa filling station ya Toto ya nakumana nawo pa mazuri na mawe pacha adadandaula munthu uyu tinene zona adadandaula kuti usitu ukhalisana bwino kuchipani ku MCB atupondana masankho asanachitike okay even my primaries asanachitike so kuyankhula kwawo mana kuti some of us and izi tikunena chabwino sometimes atamana kuti amukamakamba za munthu wapita zimavuta kuti mwene wake sangane kuti mina mpunda mizira wati I think we will allow people to judge but I'm just sharing what he shared he had a feeling kuti just because mina anthu ena ndo akubanja nakwakamuza anthu ena sama amakhana omni mantha wakuti amene wakuti chipani cha MCP ndiye makhanga tikufinyana kupondana kumene koko so amadandaula kuti samakhazikana bwino ndi anthu ena kuchipani kwawoko and chimene chimazachitika iti panthawi ngati muoneno mena mwalira anthu ena ano amabwira pamvanja nikuyamba kuonekano kuti chanjani munthu uja atapita yeti munthu janali nkhawa zake that the people could not address tiyeni tiziphunzira kupanga address ma issues a munthu even mwene wake ali moyo osati akachita chonchino ndi anthu muzibwera nokuonekano kuti you are united in uje yet munthu anali ma issues enake that amafunika kuti mwapange atende kundaleko kuzipani kumakhala ndi tumikhalidwe yomapondana and he complained about it I must say and nali ndi munthu amene yoyo maybe sangafuna kuti nitchule dzina lake because munthu yadali kuti anaphunzira naye limodzi ku school munthu ni nzanga ndeti tacheza adabwera adatijoina pamene pachapa where he was complaining about mena makhazikisirana kuje kumanena kuti aya mwene kusiti ukhala bwino and ifeyo kuti khoza ukagwa that's his words that he said tikhoza kukagwa chifukwa kuti umene kusiti ukhazikana bwino and panali anthu ena akamene anachita kuatchula akuti ayi sakuyendesa bwino zinthuzi so pamene tikuchita celebrate life ya akazungu tiphunzirepo zinaso kuti yes tibwera kumaliro kuja kuoneka anthu kuti ombera manja but munthu chamakhala ndi zina zake zokuti mukanazikonza nthawi imene yoyo ino ndikumayima ndikumalankhula zimene mukuyankhula umene koko zikadakhaladi zoti anthu azionadi kuti I think it anthu they deserve chifukwa sometimes ndimanena kuti omwalira akanakhala kuti amalesa bweza anthu ena sakulolidwa kulankhula pamaliro pa munthu omwalira uchi chifukwa makhala kuti ndathu kuti no ino simungalankhule pano pa inu mandipanga you were causing pain to me but unfortunately amakhala kuti they have no control who must speak on their uchi ndi anthu ena amayima amene paja kumatamika yet amampweteka munthu amene omwalira uchi you understand so izizi tikunena njeno kwa ifo sala awapita koma meta salafi ku DPP kaya ndi ku MCP kaya ndi ku UDF tende zikhala bwino ndi munthu so that even mukakhala kuti mwayimba pamaliro pacha anthu azionadi kuti munthu yoti mamukonda ali moyo tikunkondanso even pamene watisiya no ineso I had so many interactions zochuluka you remember the other day anachitobwera mpaka kuno yes tukuyezeka you remember yezeka yeah imene yezekeni komanso ma telephone calls mbiri and I want to concur with you kuti akazombo amadandaula ndi atsogoleri ena IMCP and that is on record and nthawi zina amataka lusa akalemba ma status mawo muliro tota alero sikudache bwino ndiyo kukayimbira kuti bwanje iya and amalankhula zinthu komano kuti anthu akhoza kudzuka pamaliro kufuna nooneka ngati angelo chimene chimachokera kuti umene nde umunthu umunthu umene uchokera ku the sinful nature of man uchimo wathu umatipangisa nthawi zina ayankho mwati bwanji ngobwereza the way you said yasachitedi yeah uchimo ndo umenewo yeah munayisa soka chizungu the sinful nature of man the sinful nature of man yeah umafuna kuoneka woyera uli wokuda atakhalira ndithu zinthu zikuseri imene ndo andi mumve amene mupanga zimezi sinkhadwa bwino so timafuna ndikutero koma ineyo ndimangofuna kwina kugwirapo mawu amodzi amene ananena mkungopanga kungonjezera pang'ono kuti Malawi muno timatha kudziwa kuzona kuti koma uyu ngwa talent uyo mulungu adamudalitsa mapaderadera ine ndimadabwa kuti mzipanize instead of embracing such people ndikumanena kuti let's benefit as much as we can from this talent timakhala ngati kuti nthawi zina anthu aja kumakhala ngati mukulimbana nawo kenaka zimene akunenazo kuti akamwalira kenaka komasati koma tinaluza munthu
So we should learn to embrace and celebrate the talents ndi anthu amene mulungu watipasa within the vicinity of our workplace. Kandi kuntchito, kandi kuchipani, kandi kuti, kandi kumpingo kumene. Kumachita kudziwa koma anjaiko munthu mulungu atamudalisa. Koma ndithu kulimbana nawe akazapita kuma njaiko. China ndimafuna ndinene chonena kuti here is an example kwa ife achinyamatafu. Kuti nkotheka tupanga ndale zopanda kuyambana ndi banthu. Ndikotheka kupanga ndale anthu pamadera anu nkumaza kuchemererani azipani zina. That should show kunena kuti we should rise above petty party politics. Ndikutha kumayang'anana ngati Malawi. So ni munthu mmodzi onenanso kunena kuti tonsefe tati tizikamba za mavuto athu ndikuwuzani silingamakhale mwinaso kumagwira pakamoti angasobola sangaende mavuto achuluka. Koma umati ukakumana naye you wouldn't know kuti akukumanaso mwina ndi zonsezo. Chifukwa akapita kumacheza ndi anthu apa kupanga ngati zisuzo kumasangalala. Life is too short. Yes. Kuti tizingokhala nthawi zonse basi kumangodandaula kumangonyozana kankumatani. Ada akadziwa ena kuti akazombo was only going to live this long. Mwina sadaka apanga zimene amapangazo. Moyo mbaufupi. Yes. Ndiye kumamasuka. Yes. Ngati kuli kotheka kwa inu. Khalani bwino ndi wina aliyense. Mawu a Mulungu akutero. Akadafunsa akazombo. Yes. Kuti pamaliro panu tufuna zayankhule awa ndi awa. Tidali moyo ena akadali awa uyu ayi sakundikhazika bwino ndili moyo. So he or she has no right to speak pamaliro panga. Unfortunately sinful nature of man. Umaoneka uchenjera nthawi imene chifukwa chokuti mwapitayo sanga alibe so mphamvu zina zilizonse. Tiphunzire zotani pa adapting. Chifukwa ngakhale atakhala kuti ataluza UMP anaoneka kuti he was adapting very well. Nkuona kwathu. We could be wrong. Kuma simoneka kuti he embraced farming. Ama he was sikuti I don't know silingayankhulire koma if is honest that simoneka ngati kuti munthu uyu he is embracing the change. Kwambiri. Abana ndale ndi zochepa. Nthawi yake yomanga ndale ndi zochepa. Tiziphunzira kuti ngati tikupanga ndale tizatulukamo. Kuti tikazatuluka tizatani. Chifukwa ambiri amene anapanga ndale zosazindikira kuti akazatuluka khala bwanji. Abwana akangopezeka kuti they are now outside politics amaliza. Ena mavesa chisoni. Yes, meme kunenera sitingaziwe za mavuto awina aliyense chifukwa zina zimakhala very private anthu samanena. Komano kuchoka mundale ndimapezeka kuti mwezi omwe ukulephera even kudya chakudya utaseva parliament 5 years ena mpaka namwayi kumakhala ma deputy minister whatever zimakhala zovesa chisoni. Tendi ziphunzira chimozimozi even chilo anthu kuti ife tizakhala pano mpana kalekale amfumu kunja kuti kulitana tinatake ife tikazangochoka apo tizapeza mpata kukhala pano anthu ngumadabwa kuti luso ili nalikotani so tikamakhala pano samaone ngati kuti izizi tizachita mpata kale amfumu tiziziwa kuti every day pamene tikhala pano tuchosera ngati kunasala ndi chaka cha thunthu ndoti tabwera pano kwasala ndoti masiku ochepa tachosera tsiku lake tizizikonzekeresa anthu azatsama zolozerane kuti ngoni ndiuze example ngoni wawo uja pano ukamona mazomba yawo funa kupempha chani ya coffee ya mfumu kufika level imene tidafika apa pano tiziyesesabe kuti tizisunga kukena kache koza jamawa matisunga kukambulira kuti mvula ikazagwa nzase kukambulira sanyowe koma tikapezeka tachoka pano pa anthu akakumana nafe azithawa chifukwa kuti tofuna tapempheni ake yokwerera minibus mfumu so izi tikunena ma professionals osiyana-siyana including mwina anzathu ampira kandi tinchito timene umagwira kuoneka kumaso kwa anthu koma kanthawi kochepa tiziphunzira kuti kodi tizachokapo bwanji kumalizisa ine imene ingayankhulira papa malemu kazombo ache amati akakhala kuti siku limene akutsogolera zokambirana mnyumba ya malamulo ngati first deputy speaker ndekuti maybe my gotane hala mulibemo nthawi imene yoyo mmene amapangira ndi wina aliyense mucha and kuti si kuti munthu yuyu sakukondera chifukwa choti adachokera ku MCP by the way adawina ngati independent nkuzapezeka kuti adapita ku MCP kosi we knew kuti was MCP throughout koma zomwezo zochitikazo you an independent ticket kenaka ndikuzapita kumene kuchako ngati MCP but you see the way mmene amapangira manage kukhala ndi anthu wina aliyense that's why mwaona anthu osiyana-siyana akulankhula za moyo wawo wabwino umene akukhala mu zaka zochepa zimene Mulungu anapasa padziko lapansi.
samadikira kuti akafika pamalo awapatse mpando. Imene ndi statement imene munaenda naso ya mphamvu kwambiri. Ena wananga chimavuta nchani tukumu chimavuta nchani tukumu simunganditere uyu mkulu amavula suti kulowa mmanda. Olata vala suti yomweyo kuseza safuria amakaphika ndi azimayi. Ali ndi nthiko pena paka kuicha kwa. Ezona Adaphika nthumbwana pena paka kuita na anthu tabwera ndizaje nthumbwana zapya. Nanga ngoni wawo wazimavuta nchani. Ayi koma nthawi zina suti tukumu koma nthawi zina zinthu zimakhala chikhalidwe. Anthu ena amene analeredwera tizivomera anthu ena alibe khalidwe. Anthu ena alibe khalidwe. Mwina ndisiye pamene kufa cha nthawi. Koma khalidwe njofunika zedi amanena kuti khalidwe ndi chuma. Sunga lisinthe ukhoza kusintha. Utakhala kuti wafunisisa utakuphunzira ndikuti kusintha ngati umamva. Koma anthu ambiri makandalewa tikawauza kuti khalidwe silabwino samamva. Samamva. Amakhala ngati mawalo silizafika. Anthu amphamvu munthu kuti umuziwe kuti kodi munthu yuyo umunthu wake uli pati. Akhale ndi mphamvu, akhale ndi ndalama. Abwana kumulangiza munthu wa ndalama ndi chovuta kwambiri chifukwa amakuyeza iweyo kuti uli nazo zingati. Ngati uli nazo zochepa kusaza yeyo amaona ngati kuti chifukwa choti ali ndalama zambiri ngwanzeruso zambiri. Munthu amene ali pamphamvu ali ndi mphamvu kuti amve zinthu kuchokera kwa anthu amene sali ndi mphamvu. Abwana ndi anthu ochepa amene amamva. That's why muzaone zimatengera kudusa 5 years kuti amalawi aja akuoneseni kuti mphamvu zija zidali zobwereka pano zabwerera kwa ife tikupanga chiganizo. So chimene tingapemphe ndicho kuti pamene tikukumbukira malemu azombo tiye tiphunzireso zambiri mukhalidwe lawo kukhala bwino ndi anthu kuzichepesa. Chifukwa ukazichepesa mulungu amakukweza. Ayi nkhani imeneyi tayikamba mokwanira. I think let us learn to be humble. Ukazichepetsa mulungu amakukweza. Ukafika pamalo osati mpando wanga uli kuti anthu ndi amene amanena kuti munditsatire. Ankhwenda viwi angoni wawo munditsatire. Ndi akakakuyika pena pake osati yani mafuna okhala utsogoloko iya. Vomelezani pamene chifukwa amabwerera amakuthamangitsa achimene pamene mwakhalapo mpamafumu kapena pakuchaji. So komanso ngati mpando palibe khalani icholeni khalani mfumu kodi sibuzo wakhala kukhala sikukhala basi. Nkhani yachiwiri ndi nkhani ya IMP amene akuti afuna kuyibweretsanso nkhani ya CDF. A president Mutharika anena kuti imene ibwerere akana kusayina. Tiyambe ndino ankhwenda vipi chuchitika chiyani funso labwino. I think imene yoyo tiyapeze aujeniwa bwana Jere kuzimba South abwera tiyapeze pachadabuka kale kabwere mu program kuti ticheze nawo tichimvesese kuti kapena mwina zinthu sitikuzimva bwino chifukwa kuti nyumba ya malamulo ili pamene pajaba ncholinga chokuti malamulo amene akupangaja azapangira anthu and iwaja ndi ma representatives. So munthu akanena kuti ndiyo woyimirira pamakhala pali ena amene okuyimirira. Sunganene kuti ndine woyimirira palibe amene okumuyimirira. Ngati zimene akumakambirana memu jamu including bili imeneyi ndi zofuna kwa Malawi ndeli timaina timve kuti amalawi akuti chani. Chimene chikumandidesa nkhawa ndiyo kuti bili imeneyi yafika pokuti no anthu akumadabwa nayo kodi mwini wake kodi ndi bili ya ndani. Ngati nyumba ya malamulo ijali malamulo aifa Malawi and ifeyo amene apita ajanda kuti taatuma utazikatiyimirira akwena azibwe azatifunsa kodi tikufunsidwa Malawi zokhuza bili imeneyi kapena bili imeneyi kukomera aphungu ndi adapanga chimvano. Tinene apa kuti nyumba ya malamulo pano muli aphungu 224 momwe madusa bili imeneyi analimo 199 onse adavomereza kuti iduse palibe adakana. Aphungu 5 adajomba sadapite paja nyumba iwena kukhala ndi 229 ndi I think 4 ena ake sada pazifukwa zinamulibemo nyumbamo. Now a president atayiona tidanena so program muno andinenanena ndikumbukira kuti iwacha ndi constitutional lawyer ayiona chifukwa chokuti ndi amendment ya constitution imene ikuchitika pamene pachapa akayiunika andi momwe timaganizira akayiunika ayibweza koma poti dalowa ngati private member bill zikuoneka kuti mwene wake wa bill yo atayilandira kuti malamulo ya section 73 of the constitution imanena kuti pamene bill yabwezedwa uli nkuthekera paka sama 621 kuti muthawika ambiranaso. But the question is in whose interest. Pamene popo tikayankhana pamene popo kodi
amene akufuna kupindula ndi mbiri imene ndi ndani chifukwa amalawi amene amayenera kuti malamulo azapangirawo ambiri mukayang'ana mbali ambiri akukana kuti inu tazisiyani zimenezi but pakuoneka kuti pali interest ina yake imene aphungu ali nayo pa 5 billion ifa ndalama yachuluka iyi ndi ali ndi chidwi china chake chimene anthu tikudabwa kuti chidwi chimene chichi ndi chotani ali ndi nkhuli ndalama imene isangamagwise ntchito ina ache ifeyo basi tizingoyidusisa munomo tisayione kuti kupanga basi zimene zonse zimene anthu zikuti dandaulisa kuti zolinga zenizeni ndi chani now to imagine kuti pakhoza kukhaso ganizo lina loti libwerere ine ndikuona ngati nyumba ya malamulo ikhoza kuyambana ndi gulu however kuti ikabwerereso ikunena kuti ngati this time around itapita kuti ikabwerereso ikuyenera kuti inde kuti ikakhale ni majority ndi 75% ya nyumba moje now mukatengera kuti aphungu aja alipo 224 it means kuti 168 akuyenera this time akatani akaivomereze now ukamva mene akuyankhulira DPP itabwerera kwa bwanawo akuoneka kuti DPP aitsika ya DPP ali mu about 73 ndakuoneka kuti akunati ife isi tikatani sikaipangaso so maybe itakalowa secret ballot chifukwa secret ballot sumaziwa kuti avuta ndangati atakayilowesa secret ballot mwina ikhoza kukadusa 75% koma open uje voting ija yomati chonchi chanchani imeja ikhoza kukhala yovuta because anthu amayang'ana kuti kodi ambali athu ndangati amene akuvuta however sinkhani yopsezana nkhani ndiyo kuti kodi cholinga chenicheni cha billion ndi chani so ine mukandifunsa banda ndayamba kudabwa ndi ma interest anthu akuti even anthu atakambirana dziko munomo angapo osiyanasiyana ndikunena kuti iyayi iyi sitheka ife momwe tinanena kuti olomuti akhalako 224 ife tilipo atatu koma nayi yokha sitheka chifukwa kuti zolinga zake sizikumveseseka bwinobwino zikuoneka kuti ndidyera laphungu ena akamena kuona kuti singatitero sangamayendesa anthu ena ake ndama zimene tipanga andi mukapanga consider the amount 5 billion pano tunaa kuti yayi makhansala kuli JCD project imene akupanga imene performance based akuonesa kuti akupanga perform akupanga yes ndi ndama zochepa simakwana 5 billion because it's 5 billion per constituency nde mukaganizira kuti mina muboma muli ma constituency 4 you're talking of about 20 billion that's a lot of money we all know that but let's find better ways that's why president boyibweza nana kuti tendike ma guidelines abwino kuti iyende bwino koma phungu chigamulo chinanena kuti akulowerera separation of power ikuvuta pamene papa how are they trying to amend again kuti to do what unali mtunda wopanda madzi right from the beginning ndipo ife tinanena kuti izi sathanazo mtunda aphunguwa it was wrong angokhala adyera for lack of a better word ili mukuzimvetsa bwanji angoni wawo nkhani zina zikamachitika langizo langa kwa anthu andale ndonena kuti muziyamba mwaona kaye kunena kuti nkhani anthu ali mbali iti ndipo anthu ali mbali chifukwa chachani chifukwa nkhani mukati muionesese kwambiri muona kuti kwambiri chimene chavuta apa ndi mphamvu ndi makobiri okay kufuna kuonesana mphamvu kuti wamkulu ndani mconstituency kodi ayipia kenda menyo Emmanuel Jambulanyina ajambulanyina ndamenewa ndamene afuna ayibweretsenso kodi maziwa utanthaza kwa Jambulanyina ayi yopanda mayi chopanda mayi ngati wamasiye mwina iti kuti alibe mayi Jambulanyina sinimafuna kuti ndichite declare kuti ndayempia kwati ndinaziwa mukwatuma ndinwe mukwatuma ndinu Mzimba South ndi Mzimba South kodi ngoni wawo sili ku Mzimba South koma kakhaziketi basi then madam the consultation inachitika huko sada kufuseni ndati apati ni makhala town onda MP anamene kabwerezani so ndikaone kabwerezani so ndikaone ajimbulanyina chambula ajimbulanyina chopanda mai au mphamvu azitenga kudiwo so ikabwereranso akayambitsa ndi omwe wakamene wina nangasina private member inabwera ndiwo watu unless mwina ngatakhala ma gymnastic center komano likely ndi kuti koma polankhula nawo padzana ine ndinayankhula nawo pa telefoni akuoneka kuti sakusunthika ya akupitayo ndipo ndibwera kumwepo ndibwera kutani sakwisika ya ndinyamata ndithuwa mphamvu wabwera mphamvu yes koma kawiri amakhala kuti sali yekha okay mukazamuona MP akuchita push emotion like this one amakhala sali yekha amakhala kuti pali ma MPs soyenda kumbuyoko amene ali naye koma mwina iyeyo ndi amene ali the
kaziwoche onena kuti ine nditakuima I can bite the bullet, I can go for it. Koma kwambiri, and for me tisazitenge zinthu zokhala beso naye. Chimene tionena nchonena kuti takhala tikuyendesa mwina chumachi cha ma CDF kwamba pachenalika ndi 100 million, 200 million, 220 kenaka mpaka kuzafika apa pa 5 billion, a big jump. Kodi bwanji tione mmene malamulo athu tinawakazingira kuti malamulo akunena kuti awa ma councillors ndi amene ali ndi udindo pa nkhani zachitukuko on the ground. Bwanji tasiyire ayendese zikazakhala kuti sizinateke then ma MPs azakhala ndi a very good case kunena kuti mukudziwa tini ma cases awa ma evidence ndi awa izi nzofunika tizionekere. Koma as of now mukwakayikira anzanu aja kuti amene sanapasidwe ndi mwayi woti ngakhale ayigwire ya CDF yo iye amene sangaite chonsecho kumbuyo konseko inuyo ma MP maendesa CDF yo. And you can't really say kunena kuti we have had a convincing implementation of the CDF in this country. I don't think so. So kwa ine ndikuona ngati kuti chinkulirano nchimene chitachitike apa kuti ambiri akumva kuwawa kuti zimene watichita APM wationesa ngati fe makape nangasi pa social media anthu amalemba atati to aonesa ma MP ndena kusagonja afuna kuti ayiponyeso mmene muja kuti alimbane na APM. But what I can tell you is anthu akakhala kunena kuti ali mbali ya munthu kapena ali mbali ya mfundo ina yake, inuyo omdakhapo mulipo angati if you're on the other side against the will of the people siziyenda. Ndipereke chisanzo ina lipo nthawi imene munali malemu bingwa muthalika mdziko muno anali ndi minority ku parliament, koma anali munthu onena kuti ma MP ankafuna kuti amuchose, they wanted to impeach him. Makumbukire. Yes. And iyeyo nthawi imeneyo anali wamba kukonza within 6 months ine kuti dziko lija lamba kuoneka kusintha. Anthu ananena kuti ma MP tikudziwa kuti mwini mphamvu umenewo, koma na uyu simukumugwira mudusa kwa kunavuta. So ma MP asamazione ngati kuti mphamvu zawo ndi ngati kuti infinite, ngati kuti mphamvu zawo nzoti kuti palibe munthu amene ngati kuzipanga challenge. Imapezeka njira imene when people rise and say enough is enough, no to something, you'll be surprised. Ku Kenya chisanzo chomaliza mmakumbukira ni ku Kenya ata limbikira zoti mpaka na bill, taxation bill iduse anthu kuyesa inu bill imene itipweteka ine bill ama MPs anaonesa mphamvu mpaka kuidusisa. You saw what happened in Kenya. Now we are not advocating kuti anthu apangesa ku Kenya, but all I'm saying is mundale muziphunzira mfumu mwina ine omaliza kuti nyumba ichi izipanga zofuna zanthu mukhalabata mukayamba kupangazo kuti izizi sizimene akufuna ndi anu muyambana ndi gulu and imene it's free advice muyambana ndi gulu. Kodi gulu la Malawi likugwirizana nanu zimene mufusane mene momo? Kodi gulu la Malawi likugwirizana ndi zimene tikufuna tipangezi izizi tikupangira ndani? Ngati simukupangira Amalawi wala akula kunoko ata usakhala kuti panopa ali ndi mphamvu akumafusa kodi ndeti ngatani koma anthu amakumbukira, they will remember. So nthawi yatithera ndimafuna ndinene kuti ndigwirizane nanu kwambiri inu achunga komanso inu amsisha iyi amutharika awakanira kuti sizundimvekera bwino ndipo ife muno tinanena kuti sizumveka bwino ndipo olaibweretse kaivala nsalu ya green kaivala nsalu yofira biruyi iyi sipita patali angodzita because tidakonza mdziko muno kuti aphungu malire awo ndi awo makhansala malire awo ndi awo asakhale ponseponse sungalembetse mayeso wewemwe iwomwe ulemba iwomwe ukachonke mfumu nde ulengezese zotsatira ulengezese kuti ndakhoza mabani ndineyo certificate society mfumu aphungu iyi sigwira ndipo iyi sitheka kaya matinda ambulanyina chambulanyina chonde khusumukana iyi sigwira muyambana ndi gulu ndipo kodi zonse zokhala ngati zosokoneza zimabwera ndi anthu akumpoto chifukwa chani iya ndina zona muyambana ndi gulu ayi ndunena zona iwe muyambana ndi ayi afumu ine mutisadero okay mutisadero afumu mupereka zisanzo zolakwika zokhazo okay chabwino nde isigwira okay chabwino inunso musakhale ngati jambulanyina
Muyambana ndi ulambira awiri fe. Oh, bwino eh. Sigwira. Ai pepani. I will withdraw. Chabwino, thank you very much. Gulu ndipo pano. Ala yamba baba gulu. Tuchimisa jinja fumu kama ndoga wo kabo ta kabo awiri. Gulu ndipo pano. Bila ku break afu. Kama ndoga break yakala kuna fumu da kutosa. Ai chabwino, I will withdraw. Chabwino. Nakasima muliko kalambira. Mwana chile general. Ati mulina mbiri. Kuna konse atabula kwisatu. Chola kwika ndi chola kwika samanene kutadala kwisa ndi ndana manda. Ati munthu adabanga chola kwika ngati wa blue ofira utanti ngona ati chola kwika. Koma sayida generalize. Ah chabwino. Yes. Atumbuka ina 25 Chabwino sina nene kuti atumbuka. Matiziwa jokera kumpoto machokera atumbuka. Oh chabwino. Yeah, ndi musachile generalize. Andi koma ndili ndima example. Yeah, zari kunena zokuti antopepera aliko tu. Aliko antopepera kumpoto, aliko antopepera pakati, aliko antopepera kumwera, aliko antopepera samalephera. Koma you cannot generalize. Koma ndikunena kuti basi hata mfumo. Okay. Nisiye nimeni. President Mutharika. Yes. Amalankhula polumbiritsa nduna kulilongweko kuti wakatangale andisamale. Ayo ndi musabira. I wish anakha kuti amayira kwankho ngemundindira. Anakulo yocho. Anakulo yocho. Kuti mundisamale. Mundisamale. Anakulo yocho nkulukuta mo. Nkulukuta. Angoni wawo. Chabwino. Choyamba ifeyo chimene tinganene pano nichonera kuti timadana ndikatangale ndipo ntchito yathu imodzi imene we passionately try to do on this platform and on this podium ndiye yofuna kuthana ndikatangale ndipo tinayamba kutali. Yes. Mmakumbukira nthawi ya Martha Chizungu wena kwagwedeza mayi aja we tried to stand with that woman and protect wasanifa chonena kuti timayimira amayo ayi koma timadziwa kuti ena amene amalimbana ndi amayo anali ndi zifuka zawo. Komanso takhala tikumanena whether uli ku opposition kaya uli kuboma nkhani yakatangale chonda Malawi tizimva chisoni ziko losalira kale mfuna mpaka tichite kuimaliza motani ndiye ife katangaleyo timadana naye ndipo wina aliyense amene amakonda dziko la Malawi woyenera kudana ndi katangale ndiye zimakhala zabwino kuti msogoleri aziyankhula motero chifukwa msogoleri amene amachita set tone. So msogoleri akachita set tone yomakhala ngati akuseweresa zakatangale zija anthu amaziwa kuti akungoyankhula is bluffing. Koma msogoleri azibwera nkunena kuti ine izizi ayi olokholo nyumba kholo nyumba akazapeza kuti madziwa pale ana ena amapanga masama alendo akabwera masini tena kwa ana mwana wasanga masama ni mwafudo. Oh chabu masama ndai fe. Na masema ana ma backflips. Ma backflips. Ana amapanga ndithuzo tembenuka zija masama soti machani ama backflips iwa nkumagwera hivi na alendo jani alipo ana ina hotelo wamuzaona makolo ena amamuyangana amwene ndipo mwana amene asa kupita kuame asa kupita iwe kumachita kupanga chonchi suti chonchi ndipo makhala kholo lina amazangwira mwana kuti wakuti tabwera amapita kuseri mangomva kamwana kakulira kumengo sikamasa pangaso. The leader has set the tone. No nonsense alendo akabwera pano ndi ngati msogoleri if we can only agree kuti toni ayankhula Mutharika ndi toni yoyenerera koma chochitika nchonena kuti zimatha kumayankhulika taziona kumbuyo koma on the ground zochitikaso nkukhala zina. Mutharika ni munthu mmodzi sikuti angakhale nkumaona kuti kucheni kwa agriculture kumzuzu zikuyenda bwanji sikuti angamadziwe zone ku Ministry of Finance ka Reserve Bank of Malawi kandi zikuyenda bwanji ayi ifeyo amene tili maudindo osiyana kumene kujako mmayenera kuti mumthandize msogoleri ndi agenda and the vision that he has azikhala ngati Mutharika aja ali ponseponse chifukwa cha inu kuthandizira msogoleri kuti mawu amene akunena aja akati othana ndikatangale inonso ku office kwanu muzinena kuti easy high. So we can only wish the president and all of us the best in the fight against corruption. Amwenda vipi? Abana katangale watizunza kwambiri. Katangale watipweteka kwambiri zambiri zimene zikuchitika nziko muno muyimise yathu ngokukolokai mabridge mukaonabe kuti mulinga katangale kepena pake ndakadachita zakatangale tidapanga zosalira sewa 15 centimeters idapanga 5 yes or 5 5 kwina kuwena adacholera zona ulinzi ngati ubofuna upanga china chilichonse ulinzi ngati kapa mwamba kangangangati zimene zizi akuti ayi ne bwana mukalankhula choncho ena sama chimene ndikanapempha ineyo kwa his excellency the professor ndiyo kuti
muyang'ane mukayankhula choncho muziyang'ana chifukwa ndithu alipo achina mafyuzi mukumbukira kambuzi ka mafyuzi timene akachete kamatuluka mujeni mumafuna kuzikamenya kuzikameka wina akayesera anthu atengere kuphunziro pafunika chitsanzo kuti anthu aziwe kuti chifukwa already panopo anthu angapo amene ndikucheza nawo manale muthalika uyu suchayi anthu asiyanisa kale kuti inuyo APM su wa ujeni uchayi unkulukuta moyo APM anali 20 ujeni 14 to 2019 nkulukuta moyo panopo akuoneka kuti ndi nonsense katonika kumveka bwino mukuyankhula zimene amalawi akufuna azimva koma kamakhalapo kena kosamva bwana ndemukakagwira kameneko kamene anthu azilozerana kuti aise padala nzako wazamugwera nzathu inayo padala nzako there is a new sheriff in town uyuyu ndi akumanga kandiwe sitting minister kandiwe deputy kandiwe ndani umangidwa ndiye akupereka ndi azimba phone ndiye kwesibiko kuti labwa uzagwire nduna yanga imozi kuikuoneka kuti kunzeka ndifungula ucheni zimene zozo you know nduna za nyuwanizo ndiziza malankhula nthawi imene amalumbisa nduna za nyuwanizo atembo apala shati ya blue atembo awampinga njira aonde sikwadziwa amene anyway amene ngoni wawajang'anira so zimene amanena kwa awawa sikuti amangu auza folo awawa pamene amanena kuti amanena amakuzani inuyo ayi akunena kwa nonse amene mugwira ntchito ndi a president including amene muli ma MDS ministries department and agencies amene apange katangale and ifeyo ankulukuta moyo tikhala mmodzi mwa anthu amene tikuuzeni talonjeza pano kuti mwina sitimatchula mayina pano patizinena kuti wakuti akusokoneza akuoneka ngati analandira chikwama chifukwa kapena akupereke pressure kuti awalipireni apasa ina yake chifukwa zimene zonso zimene zimapezeka kuti ambiri amene ali malo olipira amadandaula kuti afuna ndilipirise chinthu choti sindikuchimveseresa kuti ichi ndi chani wina simpaka ndichothawa kuti chuma ine osala ndi andrama atafika kuti akutero kuti muti ndi kodi imene ikuidziwa inafu itimene kuti anthu adathawa mdziko muno olandira ndrama atafika kala ine zisingalipire zidachitika mdziko muno anyamata kuthawa olipira ine ikadzaphulika ine isadzakhalepo idachitika mdziko muno so osandiboma lake ilili so pressure yomafuna kuwauza anthu kuti alipire zinthu zinthu zosalongosoka ndekatangaleyo chifukwa chokuti anthu likatangale amafuna zingwisa ntchito ngati even zimene mukupanga inuyonso ndikatangale ngati mukulandira ndalama pa zinthu zokuti ma services zake palibepo mufuna mulandiriretu ndalama zina zake zoti mwapeza nkolo inache pala Charles Chilambula, Deputy Minister of Health and Sanitation. Natanali kumapeto. Tatibweretsera ndiso chithunzi chija. We should do it. Yeah, we should acknowledge. We should awaku Sudia Black aya ndikana peto. Amene ndia Charles Chilambula, Deputy Minister of Health and Sanitation. Okay. Ndiye pali Deputy Minister zangapo. Aina ndingo achwa maina apa. I think ena wanayo tatayamba kale nchi. Pakama pale Norman Chisale, Martha Ngwira, amene palibe hapo. Francis Fole, Deputy Minister of Education, Toko Tembo, Deputy Minister of Agriculture, Achipiro Mpinga Njira, Deputy Minister of Natural Resources, Edgar Tembo, ndi Charles Chilambula. Charles Chilambula sindi aho ndoma so aunda Edgar Tembo aunda Toko Tembo aunda Edgar Tembo yes Edgar Tembo sa MP Edgar Tembo CIMP awanso awauche ni ampinga njira CIMP so zinativuta bwanji sona nyamata wamphamvu ngati amene avumu anthu amatembenuza mavoti wakoti kalenda ndatembenuka ku Reserve Bank of Malawi nthawi yatithera kwabuka nkhani sabata imeneyi Henry Matanga abwereranso kumeneko ndiye pali zokambakamba ndimafuna ndikusire nini kuti mwamvanji tiyambe ndi kwa kudatuka kakalata kamene kakuoneka kuti Matanga abwereranso ku Reserve Bank ngati a deputy governor is operations I think so deputy governor ndiye anthu akunena kuti malingana ndi malamulo a Reserve Bank pa opposition ya deputy governor simatenga munthu kuti sali mu bankimo okay so mungapange mukozopanga point governor kuchokera kwina kwache
koma munthu amene samagwira ntchito mu banki ngati existing staff sangapange simungapange appoint deputy governor amene kuti azikhala kuti adali mbanki momwemo ndi padayamba nkhani pamenepo kodi amathanga omwe atenga kuti now it's true zimene akunena anthuzo. However, nkhani ya amathangayi ndiyo kuti amathanga adali kale a deputy governor kumene kufikira 2020 pamene 2021 imango yambira 2020 pamene masintha boma 2021 pamene nono kumazapezeka kuti ino boma linali talowa linanena kuti iya anthu inuyo mukhanga timachita nkhani zina, you know, so nkhani zozili ku court. I think ngati ndikukumbukira bwino sadapange even plea taking kuti akangouzidwa mlandu umene akuimbidwa kuna kuti mukuvomera kapena mukukana. It's called plea taking. I don't think so, unless ngati ndikulakwitsa komano sindikukumbukira. So udali nkhani kuti mapanga kumanza mapita si gulu mwasa yachina koma ngati iwowa I don't think sadapange makabambe kuti kondana pitaka so sadapange iwowa. Now adalibe ogwira ntchito mu reserve bank mo even akuyankha milanduyo amalandira ndalama I think kufikira mpaka na 2024 because mmene mafufuza nkhani ndinamva kuti adapanga kuti I think this is constructive dismissal chifukwa chokuti mwandisisa ntchito palibe chimene ndikupanga ne ndikuona ngati mwandichosa ntchito then mafuna ndichite resign based on constructive dismissal nde boma lidakana kuchita accept resignation yawo nde amakhalabe ngati mbanki kufikira 2024 pamene adachosa kuti apa nopa you are dismissed chifukwa chokuti mukuyankha milanduyi. Now I think boma ili limene labwera, I don't know, I'm just speculating here. Maybe the thinking is kuti anthu amene azidali zifukwa za ndale. I'm just thinking kuti mwina kapena azidali zifukwa za ndale, therefore see tingati the way I'm looking at it I don't think kuti ndi appointment, new appointment, ndili instatement kukubwezeresa ntchito imene unali kale chifukwa chokuti udachosedwa mwina pa zinthu zina zake zimene I think yes mwina ndipase ndichisanzo maujeni achakwera atalowa mboma atazaona mmene adachosedwera anundo ananena kuti ndikufuna ndikonze chimene chidalakwika. I want to correct something that was wrong. So he instated anundo silingane kuti anundo anazapanga point ngati amekomanda atatuluka kale you know, sungapange munthu wakunja akumbwezeresa so amabwezeresa pa chimene amakhulupirira chidalakwika. So ndikukhulupirira kuti maybe that's the thinking ine ndiyambe choncho mwina kuti akuabwezeretsa. Yes, so and this is the man amene wakhala ku banki for 39 years. Anakwera ndithu muno bwino. Yes, adayamba kumene kuko ndithu chama atata kuchoka ku university. Ku university. Yes, na my 19 is it 89 ngati ndi mapanga. Muimbetsa bwanji nkhani imene angoni wawo. Kupempha kwanga kwa Malawi nkonena kuti let professionals be professionals and do their work. Mdziko muno it's very difficult for a professional to do their work. Ngati sikupakidwa makaka andale ndekutuma pezeka kuti the higher you go ndrama kuntundako ndamo mazijira muvutika kuseti kumakhala koka pana isikunete kakambasa uCEO wa ku para state nda CEO ina landipira kuti iyi amore kumazime manena chezoona ma CEO mukwaona mapara state amma asirira akaenda sima gali moto. Trust me amazijira ndama ija akusisima chifukwa cha the political pressure imene amalandira kuchoka kwa anthu azipani anthu zimakhala ngati zachipwirikiti and mwinaso nzifuka zina zimene nthawi zina mabungu amene wabomawa samakhala very effective because people are not allowed to be professionals. Why am I saying that? Ine ndikuona ngati kuti kuyankhula kwina kumene kuli apa ndikwandale nava ena ananditumizira message kuti inu zitheka bwanji mayi ali cabinet minister uyunso uyakunsankha ku reserve bank amathanga ake achini mathanga energy. Yes, amayoera majini mathanga amunaona ametuka kama de anthu anatumizira mukuiona bwanji nkhani imene uyikambirane nde nayankha kawiri zina sinema yankha koma nayankha ndanena kuti nkhani izo mukamaziona muziziona ndi mawu kapena kuti maso a balance. Inu mukumbukira kuti tonse alliance italowa mboma first cabinet achakwera anasankha Asidik Mia Malemu ndi Abida Mia munthu ni mkazi wake into the cabinet ndipo atalowa mmene muja inuyo munayankhulapo
Now they're not in the cabinet. We now kupita kumene ankagwira ntchito kale and is a professional in that field. Different career path. Kwambiri. Different career path. Uyu Yeah. ali mu cabinet. Yes. Ndiye mukunena kuti samayenera kuti anthu abanja sayenera kuti wina ngati wina wasankhidwa ngati wina sayenera kugwira kuna kulikonse. Ndikuona ngati kuti zinthu zimukuziona m'maso andale. Ndipo amathangawo ali deputy governor. Amayi wandikhupira nthawi ina akanali commissioner. Commissioner wa Malawi. Why sina yankule hebe. Mwaiona. Exactly. So sama yake ndio mwe anali commissioner. Abambo ali reserve bank deputy governor. Yes. Then what was the problem? Now because she's a cabinet minister, then it becomes a problem. So ndikuona ngati kuti tili mafuta ochuluka Malawi muno. Zinazi enough for me. The issue is anthu akaidwa maudi ndo let them go and perform. Akakanika, we cannot defend them. Exactly. Abana, it's about my competences and my acumen zawo anthu kodi anthu ali ntchito zawo amene tikunenera Amatanga is a banker. Henry Matanga is a banker. I think he's been a banker through and through. Akazawa dasanka kupanga ndali nde kundaliku amayi omwe nakugwera asa kupita uku abambo wakugwera kupita uku. How is that a problem? Ni manena chisanzo china chokuti muone mu private sector. Babereka chisanzo I will not mention their names koma pali abambwena ndi abwana akubankina abambwena ndi abwana akubankina amayi adaliso abwana ku company ina of course pano machoka kusuza kuti mbanjamo and also kukhala masiyo ku private sector zimateka they were not saying kuti ngakhala magwira anthu ali ndi kuthekera bwana. Marriage is not a sin, is not a crime to stop people that are performing kugwira ntchito. Ma appointment mwina sita kukhala so kuti chabwino mwina mukupanga appoint mutha kupezeka kuti ma appointment machita ku secretary malamuzi koma pamene anthu ena kuyenda career path yawo bwino zonse zikuzana na appointment. Komanso malamulo samati munthu ndi olakwa akapezedwa ndi khoti la mulandu kuti walakwa. Yes. Ndiye taponyere Amatanga after all these years. No, unless court itapeza ulakwa. Yes. Kuti sada apeza ulakwa. Yes. Ndiye titaye madzi ndi mwanayo. I don't think ndikulondera upanga choncho. Yeah. No. Ine kumaliza kwanga nkongonena kuti Amatanga ku Reserve Bank of Malawi ko muli ndi a big responsibility. Kathandizeni. Chimene Malawi akufuna is an improved economy. Ndipo Reserve Bank plays a very critical role in achieving that dream. Amata amanthu kuti nthawi imene amagwira ntchito imene koko amathamanga za forex. Amatanga ndi kaswiri kuti amafinya mabata nanji. Ndemwe nankukuta moyo akona uyapite sakati chune zimamachuna zokuti forex. Akudziwana. Amatama. Ule ikulu yikanga tamaziwa mufinya machi. Amazomufinya machi. Kukuta moyo ade ndikuvutika mali. Ndichintu baba. Yo takagwira so magwira. Because all what we need is kuti take a Peter. Titiswa ipa twa. Also kuiona ya ujeni kadi ya Malawi. Wabweraso wina utana analipa pa South Africa week away. Yes. Kufuna kukula buku. With exclusive book. Yes. Kufuna kukula buku zima ya Malawi kadi. No, Malawi kadi here no. No, koma timafuna nene kuti. Yonena kuti Amatanga akazi ndi a minister. Amatanga amuna sanga khale governor. Imene ndiyo sakwira. These are two different people. Amene they have different career path. Awa akulimbikira zandale nkulukuta moyo wawo na. Awa akhala mu banki mwa zaka zina 39 years. Yes. Ndiye kasada choke bwino kasida sidainde bwino ndiye nkulukuta moyo akunena kuti atapita muka finya za forex. Yes. Ndiye nanga zalafika. Aya mfumu. Tisatero. Pali mawe nangati. Ayi ndithu. Kwa Amatanga akapita kumene. Yes. Agafinya. Kufuna magada. Abana kupempa $1,000 abana kubank. Tayangulana Amatanga bana. Bwana Dr. Henry Matanga. It is John. My business ambira kuvutika because sanga busy for this. Kaya mafinya bati memunapita munali kume kujakuja. I hope you understand kukhajire lini mafinya. Ochimena mafinya. Muna nene muna nyumba. I hope najisunga babu. Ngari muna isunga babu ino. Tadele ni so. Ukajifinye so. Tikamba bila mabanking forex receive so. Tima business toje badi sitamanga. Sisama vutise antu kupempa kubasa manyazi. Kupempa kubasa manyazi. Yes, amfumu. Pamene panso and we wish him well. We wish him well. Yes. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu ya madzulo ano ndikuthokozeni inu angoni wawo mwayankhula mwamphamvu. Ziko. Mwayankhula mwamphamvu. Koma lero ndi mwayankhula mwamphamvu.
maka mukavala kachisoti kamene inu kwenda viwi kuchokera pandera ndeva kodi ndera ndeva kuti manyumba inzi goliro ayi kumaploti kumaploti mphepete mansinje wa nasolo mene machita backflip tikuyamikeni kwambiri. Our fidelity timanena yes is to the people. Amen. Ife pano wina akalakwitsa timanena. Yes. Aphungu alakwitsa tinanena. Yes. Mukulakwitsa. Yes. Akachitanso bwino munthu timanena. Yes. Ndiye ntchito yathu. Kufikira sabata ya mawa chauta akatisunga ndi moyo ine ndi njayiko kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano and goodbye. Pangani click subscribe button kuti nthawi zonse muzilandira ma notifications kapanga upload new videos on our channel Malawi News Daily Updates. Zikomo kwambiri.